اللهم صل وسلم وبارك على محمد. Рамазан-Хьаьжа ма кӀезиг хӀума дац. Пайхамар вина Ӏуьйре йиташ бу. МашаАллахӀ. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ма доккха де ду вай тахана леринарг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла, РабиӀул-Аввал беттан 12-гӀа Ӏуьйре ю. Ваийтина ма вац боху хьан пайхамар, умматах къинхетам бина бен аьлла, Дала пайхамар ваийтина Ӏуьйре ю кху. ХӀинца халчу эгӀарехь, нохчийн махкахь, гӀалгӀайн махкахь, вай республика цхьаъ йолуш вай долчу хенахь, цхьа маьртиг доцуш Ӏийна долу вай, тахана, хӀокху йоккхачу Россин пачхьалкх чохь вай беш болуш болу лерам, Рамзан-Хьаьжин беркатца хӀара лерам беш цхьа а субъект юьйцу аьлла, йоккха сийлалла кхаьчна вайга и Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везар делла-кх вайна Дала. Оцу халчу эгӀарера нохчийн къам къам хила дехар ду те? Дац те? Вешан мехкан дай хир ду те? Дац те? Бохуш болуш болчу кхерама тохийча, Ахьмад-Хьаьжин беркатца Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, оцу чуьра схьадевлла вай. Ткъа къахьегна цо, къахьегарца ша, шен доьзал кхераме а буьллуш, массо а хӀума, хӀуъу тӀедагӀахь ловр ду ша аьлла, цо юкъаехкар бахьана долуш, алхьамдулиллахӀ, Дала цуьнан гӀо дина. Тахана Рамзан-Хьаьжас хӀокху балхашка хьажал, вайга сом ца доьхуш, вайга белхах даха хьаршо бохуш, вайна дехарш ца деш, дандина маьждигаш къахьийтуш, гӀойша оцу чу, дейша Далла Ӏибадат бохучу кепара, хӀара хьал хӀоттийна вай, къинхетаме хир волчу Дала. КхидӀа а, ваьккхинчу тӀе а вайна беркатехь сов боккхуш, Дала уьймар яхйойла Рамзан-Хьаьжин а. Вай паччахь Рамзан-Хьаьжас байтина дуккха болх бу, 1 миллиард салават а. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу буйсан, стигал латта юззал Дала нур хӀоттийна къагийна хилча, шайн баххаш тӀера ламанах хьаькхна йолуш йолу жӀарш лелха а лелхаш, Дала ваийтина хилча, фарисийн къомо дӀа а ца яйтуш, 1000 шарахь ягийна йолуш йолу цӀе, оцу веза хилла волчу Дала элча дуьнен чу ваьллачу буйсан, Ӏалайхиссалам, дӀаяйина хилча, ма башха яйтина хиларх Дала РабиӀул-Аввал беттан 12-гӀа йолуш йолу Ӏуьйре. Пайхамар, Делера салават-салам маршалла, цунна хьокъехь боху Дала: «Хьо хьехор ай ма дина оха, лакха ма даьккхина оха хьо хьехор. 360 эзар ког болуш йолу Ӏарш, шина кога юккъехь 900 шарахь Микаил малайко тӀам тоьхна, са тӀам валастайча, 300 шарахь болу некъ беш, цуьнга юста ца елла йолуш йолу оцу Ӏарш когаш тӀехь Дала дӀаяздайтинарх: ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун РасулуллахӀ, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ялсаманин неӀарш тӀе Дала дӀаяздайтина: ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун РасулуллахӀ, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам». Дуьнен чохь долу дахар дерриге а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат доьхуш дуьнен чохь долу дахар дӀадаьхьна цо. Дуьнен чуьра дӀавоьдуш шен уммат доьхуш дуьнен чуьра дӀавахана иза. Тахана вай доьхуш ву иза, кхана къематдийнахь вай доьхур долуш ву иза. Делан элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьнен чу валарах воккхаве волуш верг, элира элчано, Ӏалайхиссалам. Цунах воккхаве воккху ша аьлла. Вай даккхий де ду-кх вай, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьнен чу валарах ирс долуш нах ду-кх вай. Веза хилла волчу Дала вайна дина долуш долу дика дӀа ма доккхийла. Тахана оккхул исбаьхьа долу окху маьждиг чохь гулделла вай. Пайхамар, Делера салават-салам маршалла хийла, цунна цӀарах маьждиг, ИбрахӀим пайхамар цӀарах маьждиг, Ӏийса пайхамар цӀарах маьждиг, хӀинца Муса пайхамар цӀарах маьждиг, хӀинца дукха ца Ӏаш Нухь пайхамар цӀарах маьждиг хьадоьллур долуша, яккхий Делан хӀусамаш Дала боккъала шен къинхетамца, шен йоккха комаьршонца вай паччахь, вай мехкада Рамзан-Хьаьжа, цунна куьйга гӀоло, цунна гӀоло Дала вайна беркат гуча а даьккхина, я тайпа исбаьхьа даккхий маьждигаш вахьа дуьйгӀий вайна. Хьалха дӀабахана болуш болчу нахана гина хӀуманаш дац, я царна сатийса хиъна хӀуманаш дац. Оцу тайпана даккхий неӀматаш ду вайна Дала тӀеделла хенаш. Веза хилла волчу Дала вайна дина долу дика дӀа ма доккхийла, хастам хӀома бинчарах дойла вай. Веза хилла волчу АллахӀ Дала таханлера окху езачу Ӏуьйранна шен чаккхе йоцуш болу къинхетам тӀе а белла хьайна, чаккхе йоцуш йолу комаьршо тӀе а елла хьайна, сий долу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и везначарех, цунна дезначарех дойла вай.